Садикре юсав пулнипе ачасем килте тунсӑхласа лармаҫҫӗ, воспитательсем те ӗҫ вырӑнӗнчех. Муркашри шкул ҫулне ҫитменнисен «Солнышко» учрежденинче чӳк уйӑхӗнче пӗчӗккисене ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсенче кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. 1975 ҫулта хута янӑ ҫурта халиччен те тӗпрен юсаман. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче «Уютстрой» пӗрлешӳ пирвайхи ӗҫсене пуҫӑннӑ. Ача садне 140 ача ҫӳренӗ. Вӗсенчен 23-шӗ Муркаш вӑтам шкулне пӗрремӗш класа кайрӗҫ. 35-шӗ структурное подразделение «Солнышкӑн» садикне кайрӗҫ. Тепӗр 40 ачи Муркаш салинче тепӗр ача садне кайрӗҫ путенене. Ыттисем вара ҫывӑхри ача сачӗсене вырнаҫтартӑмӑр эпир ашшӗ-амӑш кӑмӑлӗпе. Воспитательсемпе ытти ӗҫченсем хальхи вӑхӑтра Муркашри садиксенчех тӑрӑшаҫҫӗ, теҫҫӗ вӗренӳ пайӗнче. Пурӗ ҫичӗ бригада, 25 ҫын пӗр самант вӑхӑта та сая ямаҫҫӗ. Кунран-кун садик сӑн-сӑпачӗ те, ӑш-чикӗ те улшӑнса ҫӗнелет. Пӗрремӗш кунтанах питӗ лайӑх кӑмӑлпа ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Питӗ килӗшрӗ. Чӑнах та, малтанах электриксене ячӗ, коронотопительнӑй системӑсем тума килчӗҫ ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ эпир вӗсемпе, питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи куна ҫурт тӑррине ӑшӑ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Садик ҫивитти, сӑмахран, хальхи йышши ҫирӗп те ӑшӑ тытакан материалтан. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, унӑн гарантийӗ 50 ҫул таран. Бригадӑсем кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тӑваҫҫӗ. Электричество тытӑмне йӗркене кӗртсе ҫитернӗ тесен те юрать. Садикӑн тулаш стенине 50% чухлӗ ҫӗнетнӗ. Тӗплӗ юсава кайран вун-вун ҫул нимӗн те ҫӗмӗрӗлсе юрӑхсӑра ан тухтӑр тесе тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире шанса панӑ ҫуртӑн кашни кӗтесне пысӑк тимлӗх уйӑратпӑр, тет хӑй ҫине яваплӑх илнӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ. Урайӗсене веҫ салатса пулнӑ деревянный урайсем кунта. Халӗ бір песокпа бетонировать туса, утеплять туса пенополистиролпа линолеум хуратпӑр. Аукцион хыҫҫӑн йышӑннӑ пӗтӗмӗшле ӗҫ хакӗ 18 миллион тенке яхӑн. Паянхи куна юсава чӑрмав кӳме пултаракан нимӗнле сӑлтав та ҫук. Материалсем килсех тӑраҫҫӗ, ҫанталӑкӗ аван. Ҫавӑнпа та килӗшӳре палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне садика юсаса унӑн таврашне тирпей-илем кӗртсе ҫитеретпӗрех, шантараҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.